Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Omurubiri okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Mwantu muriria Ondizi TV mukwale nubene asomuroberi obumugano ne muroberi obocheke obotira kabituko ni Jumatano ensa mone nusu ya maragoba stuko tukusanga nabageni abana siasa ababosoli ebyata abantu babewekirania ebirenga ase obugima ase litule lero turabe tugusanga nere engineer Kennedy Bosire oyore oyo twari obumanyi bwigoroke gima samangana aliyarengete emiremo elia yobo engineer woyo kolende tarazi gochaka ngo chugo sabu mwantu muri Ndizi TV na woto bwa tera somtando ito Facebook Ndizi TV News digital asense media YouTube Ndizi TV News woto tera somtando ito www.ndizitv.net aftonyola chinsa emerongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki woirire buya Mr. Engineer Bweruya. Karibu sana imiyo murubiri gumuganone. Atambia mano kegma. Ase rochaka. Tumanyango asa marieta unonyolenga na torabobe. Tumanyango amarieta aeningo naende ngayiga oiboreri naende mwaka kyoyo. Pia mano sana amarieta moralia onkoro kwa Kennedy Momanyi Bosire. Nigonde omomura kenga bwo mwelio bwo mogaka onyagusira savania osira buga oyolengo yo wabuga abugo nyamoko bugonko barale bararunya kundi yolende ntigerabu aigastole bono no yalinge tuleti ya bugonko kera bantu bakwana bugonko gatanga mwa bugonko ndwete abantu bakumanya no mu gitutu nje no mu gitutu se toga iga ekenyoro yeito gaiga togokeroka gesoko yokera se Monyera ward Marani sub county Kisii county igolende na baho nere gale ko mongene bisi basarange nere bono sirre igalenge musubati bomao so yalenge guchiria nyaria omubasi omusanza yona asumugano mwaka kiyo babete okoiburu naendense mukiye naende chinga kichirinya gitari bose nka ngakiyarenga ngakina ibuletwe kolenga konya chinya gitari nchi alengororo chialengi chichi mission cha basongo ona ibuletwe mwaka wa ligi chelimo chimia amagana atana limo amagana kianda emeronge tano ni nangwansibire esongo turatenga 1962 nona iburetwe iga seito nona kinera nkaga na nechisokoro na abaibori bona abange babo ba miaka ya eri basire batutegere. Alright, kwa tebanga ni kwa pedo hulirwa asense ngani kumanyanga omuga komino bose iso 3000 ere abasubati balenga bwa dosaba kongo balenga bwa naende enkaye no ya kalenga ya lenge naende to ere enkaye ino balenga mwalenge muga katata ga bwa tabangina babere baba ne lengo mongino mutangani ego tualenge ega ibuleta abane kominomo asabu kominomo obalenge kinyaruka isato omo oyo umugati ase abo kinyaruka ikisato igasire karomoke na endo yolengo monene nere olengo nyakoiburwa oyo kabera ase nka ne nakitagasira bono yo tigarete no yo kondumagega oyo nere osogete boyere kuchimasimba nyali bali ali igolenda sabu batatu abandi bono abanane n'abamurata na barabwo abandi basirire gocha bono gutigarite batano na gutigarite tole moya kero kwaba gokuiburwa ni matenga kero mwana
engana ikobagi kubwati nechisemi engakia ka kwa betu kuigurwa ngaki obugima bwa bete kyagera ngwete kwa tebanga ai ni engineer igon kwa bete gwetera school ngaye mwaka kyo kwa betu kogende school asoko inyora ondo chinga kogenda kwa ne school to ansirete ebirasi biri byanse bono bakolokanga nasari twali kogenda mwinoga twana goterera igwo lengo mwaka 68 kuruoro mwaka 69 tata kangira esukuru uchimoinoga igatokokanga Kiugi ngasoma etamu entangani ya kabire ngaserigwa nga ibeseti ndakana ngachanka tata akamana ko tebanga ugo chaye no moke akamana kungimukia akangira umumuro mwabo konyosirire njikolisiriya umongi no uri otigarete umutakano Chiombe igo nkalisia Chiombe mwaka uyu ukaera 69 mwaka 1970 no ukaera na 1971 mwaka nanda kangimukia akangira ni skuru tokoroka moinaiga itibo na ende ngachaka kurukirasia yamo rolini ngasoma kurukirasia yamo nasomete itibo ngaja ngasoma sengera ere mangaria nasomete nonye iri anyigaria Tombe na ende nkera na gujitiba iga nona akorira amasomane ngakora amatemo kirasi sana ibere nkamana kogende secondary. Alright ekero kwari gukina chinga kichiri kwari gukina ngaki ubugima bwari ngematerera magima bere gakoroba kunyoranga abana bari eskuru elia yoburoso nigo bako babako rusuwe enka negari abagiko bairani emyaka ino akiyarenge ubugina bwari ko kororo usinga kiwari moralia ekiti kiarengo litangani kubeke bikorote birera abana bakoiburu kubagurira bikoroto nchego na beke bikorote bitangani kinko kende secondary ono kuguru kwa nardi kuta chance kubwata magazi none kero okogenda kugurige koroto asenje gutana rijige koroto okonya kwagurira gusine kenene amatumu naguna kogende bikoroto kianenea enginyo retenge kero kogende secondary koroto kilina gurira tutaraira na boche tamu intangani ko kiairete kiara na maete ko kutacha kimbegete bikoroto ona alego gesisi kelinze gekaera ngakieria omwana ego kwale kubekerwe yangane ya mukwale kugorerwe sati eri atambete bosio na magega mukwale kugorerwa yangende na ndo kubeka igolende chiange chibono tuacha kweboje twakinire sukuru gari nchi arenge nonye gari arenge nchira ego yarenge kobeje yamu arande manyekanete oranyole guso umuntu bwate etwale kugange bota eirere korokunge eka lakini nche gari na ruje ntangani ni gari yange taxi alenge koira abantu kilicho nero na ruje igesu ku nche na kina amachika lengo amakon no nyene yange litokubeka uniform igo yarenge esati ne suruali nkwale kubeka sweater nkwale kubeka goti jacket ti yalengo bikoro tuti byalengo ego twensi nabo twalengo nabo twasome school kurukirasi yamo paka isana ibere asichi school egichonsi otwale kuta chance. Alright obugima bwalengo na endenda inyule mbolinga amachiko galenga makom korunka na guchi school ekiara inka kiro muntu gali gukugambira onde wensi oromo ne gali gukugambira sa konyorire ka konyora kure na mama chande ose kura sutabwene leti kobenga kiyu na wale koko chuata ndo kuchuata kegima igo nabo yo mino mo kasi ni ndo ko kanga bwa mwabo ose somoke onde wensi ore ko bomanene uko kina kwa ne kenge gento na ale gukora no kulisi Chiombe na alisi Chiombe okogende school kulisi Chiombe egento na inginyorete asengenjo tutabwate nyumba ya mabati tu amachare ngare otwale guturuba abagututura mambi twamuno karoje twaleta amache twatiga aliro cyasi kwagenda gwisibirania ubosio kwaja kwabeke yanga kwimuki bitabu kwagenda school ega matuko tudeko gende school ne Chiombe igolendo ogukina kwa nendo chingana na lindito mwake tugo yae no eno kumanya kukama okumanya kugita
okomanya kwira chombe roche na mangana munayo bona anyamanyite kindo moke igon ogokina kwane nabona akina igo pake karongo cha kogenda bono nasogete kurunga into giansogete no kogenda secondary. All right. Mwantu mulia on Ndizi TV no tole dago sanga nere engineer Kennedy Bosire wera kumanya amange anemono guna betega okina wikira asi abere wikira na eskuru secondary school na bokana utobugati ya wetera asinchira yo mtandao oito of Facebook on Ndizi TV News digital asense media YouTuber Ndizi TV News wetera mtandao ito www.ndizitv.net aftonya chinsa emerongebere nainye amatuko atano na bere yewikinyoranga ekerenga tenene kyumoroberio yo talinga no kwa emegano yo katira kwa kwiguka kulinde no enaye kulenkaga ya aso totengerete usi andonsi ali utubwati no ngwetera asimtandown yasimi inyoranga nabo obwenderete kuira ekerenge kemubose ekingese kemukurwa ase enkwani itanda tukutwara erinde ogweseme na bwe konyora umukia ase obugima bwao engineer kwa tabanga ukaba ukura eskuru eliyoroso totebyango eskuru kiye kwa bata kugenda area ya secondary ndi mwaka kiyo eskuru na genda secondary na kuru high school enga kiye inko genda ya chinyaruka na bamura twalengamu ndio yali kugwa na kuru technical na kuru technical high school ona gendete umwaka anakoleta matemu mwaka 1977 kuru itiba ase mwako ina mtu bali tu akoleta buya yole ndi kina challenge chikuru kibikine ne bono bakoloka national schools challenge chinke nkarangirigo cyo ngasoma mwaka ngaswa mwaka 1978 nkagenderera ngakora form 4 na ende nkairana ngakora twale kukanga high school ngakora form 6 5 na form 6 ona kulikurwa nkamana kurwa ngagende college igo asinjo yarenge esukuru yo bubundi iko none bubundi sire to bubundi bwane kya na nyure kunyuranga kona garante na soire to soire school igende gitangen kya yarenge technical school ona etu overall sianga chirichiromba naine nka nsakubu kworokerwa nga kinko kole binkorosi bintu nechibao Coventry nganza kworokerwa nga kinkorosi kigari kisaligete na machine chindego iko uburuso bwane bwo bubundi no bwa chakirite ase myaka yene lakini kaona agendete myaka bere ya high school ngakora mathematics chemistry and physics twali kukanga MPC irende nero yale eroboruso aso muntu tete gukora engineering mono asense media yugo akane bitoki besku na ndo bimagwa ase school secondary umuralia obugima mbwalenge raisi onkonyuranga eskuru ko yalenge na kuru eskuru twale kuline gali kurubosonga yalenge pass ko sene etegisi ko sene yemega yale ko genda gucyo ono omwiboli igale ko kwa kibeze kigukuire skuru okugorera na ebintu gochigo na bone sabuni ali esukuru nabo kibeze chiefisi cha nchiale wakanwe ngaki ebwenerete nabo kwa konya waseliwe dirikale mangana yo gotomeru kibeze kwarenge kwa bwango ti kwarenge no nabo kwale kogenda na ike skuru nali kaliru benga na ike skuru buya emetinye tato yaera naira na woche skuru twasieka diru belita na wikira baibuli mbamanye tengana igete osetting igeti yole nenda singe skuru ri alengene na botu alenge na abana bandi baruwete kinyomba goseme mechi babwate nibo abaibuli babo bali ko baleta ne kigali intuege injimuna njegente kitikialengo igolende igokwale ko manyanga nga yoruwete bwebwate kolengana munganga kyoruwete ekyara intuege kendo kiangireta ali ne kiseminari ngo chikoliga igo ngakine nabona ale baselwa ngakine nabona ale kurwara kwenda singe skuru iri alengene nto bata kanyagitari ko muntu kwa rwarire kwala kwenda kwa bekino ene sikibe kwa berona to bata pakana na banyagitari bale gutulenda igo nabamangana muna ayalenge ko konyora abaibuli batamanye tinga kwa rwarite pake karugo cyo gochirane tiriru beli ale gwetere posta kibeze tu ale gutuma gwetere posta bona bo kwala gutumira kibeze cheira matuko kitara gwikira ase kwala gocha kwanyore kwa nyakake abamura baminto bali balenga banene ayo mwana lengo mwalimu ayo nena lengo gosoma gukinjira ya Nyeri igo aewe besende akoletere
naria gocha kumanyanga ngakyo genderete. Okay, asinge nchondo chinga ibiro bia da komyoka asintunde tangani niko turachikwenda asomotimo ko mukekolende tobe tukwirana nda SMS kuria sekonda nawe go enchera abana bamino babete bagusira ane mono dukwarenge ase skuru ya sekonda rimwe antu muri Ndizi TV niko twandite gusanga nere engineer Kennedy Bosire oyoro mugundi ekerego kelia kyobo engineer yobega utumanyia amange na kyobo mabwaye bwarenge ekerago kina goja skuru yoboroso secondary eskolinde turatwenda asomotimo komo ketokwirana tukumulekera amange igoro y'ubuzima bwawe kuri nabo kandi tukwato samtano ito Facebook Ndizi TV News Digital asaseme YouTube Ndizi TV News amwe tumtano ito www.ndizitv.net atonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere y'ibiki ngwera nande asika kitari egetamba tobasa gosuka. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kurwa bowenia wetrasa marioga yo kurwa ase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayo koringori wa net machine chaito Ngorokorosi mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karabu ajine ntogwate chimashini tigo kumuleka chiaro rangi kerobobe tigo kumuleka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo tateingi kerobobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi mashini engo mulekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 nabanta bange baeteire gana inde bagwenire igototwara bwoba bunde bwese ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia moroire munaria ale chronic nkonyarwa ritole Wanchumulia Ndizi TV kwa nibene sentunda yende entunda ya kabere ime yomoroberio bumuganone umoroberio ubotira kali tukoli Jumatano ensa emo nenu swastako bastoko sanga nabageni au baba bakotosemya ngakiba bete bakukina wikira asekerengo babeire bawikira na yurenga kerenge kanene kyumoroberio no gosemera okumanyia boigo okwa umukia asubugima bwa una nabugoska ko sekerengo ekemo kyobugima wikira ekerengo kende ase aria ole kora gendra kubwachia amarogo na boigo obosemetera kwa asumuroberio ubumuganone emarogo baya bona stogenda tusanganere engineer Kennedy Bosire yobera to omugano yomutambe bunabetera kuiburwa lakagenda eskuru ijoboroso wikira eskuru area ye secondary engineer Kennedy karibu naende email yo muroberi umuganone emaragoba yabona Biamono kwabo gotebanga abo murabamino umago kangabo arenge kulinda murabamino baba bagosira kutatiga aho gutumira kibesa ende njera kiabo murabamino baba bagosira na aba murabamito bale gonusira se okombe kaboronge emyaka nere ko kinoro mwana omukoro mumura okonyara wa torobanirie wa tigire chombe cyaje kulindagera yabande watorobanirie wachire kotebererania n'abamura bande chombe nkirarisia naenda singe nchomi ntutu tabwata abaswati abange intutu ale gochiroki intutu ale gotenya intutu alenge kwa emono munanji eondo chinga ebinte baba ganyorokereti mapema inigona bana ale komokonya ono igo asina ale gokora amagoso nabo kwa konyanga bamura baminto balenga batindi asoko nchuata abamura baminto bali na mbono yango tethingu mate omwande mareti omwale onchuata kine karon kuligireria okongorora kuli balenga kongorora na kunkoranga na kukokogera inde kinde bono ikiara abantu nabanga abana bandi twasome twalenge kagoria kemo twalenge class yakemo twasomete na barabu twakoreta matemo
bone keroko banyoranchira abali bali moyo kiara bangi bakure na marume bale bagotire kumbwa bakolekana bara bagotukumbwa nandire ngonyoro chemba chite kutambuka igo mbachite konyora chinguru nani cyo gusomya abana babo ibo nabo koranga uboroso buri nabwate kurwa so mugaka no mungina na bamuraba mitoli balenga banne uboroso buri mbwagerete nkakora naende nkabekinde nonye nchibika nabwate umukiyuyu rero ngo tebinalenge abana bandi bacaga iganga egento kialinge kogera indere use tindagera litukeri nye minche nyigubube no kani wotingende school ona nchite school gosoma naende gocha paka bona igango somande inchino muntu ogende to gukora matemu onye na akorire gasiane nande na retire ndo mugaka bone sokoro igo ni na nchita masomo eba okay kwa biro tabanga amramero bakabagusira kurinde amatukabono tobeto koranga obonche kwa bere bobo kirasa abantu muntu ala aruchinga ekara bere abweta osobera ukira nikirenga gitasubugima bamuraba mota ko bayinyora bwesike mota ko tata ko bayinyora imbose mikyo hora bigukurwa abantu kuiranirira anene mono chingo chiri cyalege kare kwa koranga abantu kare muntu mu gusiga sukire boswe umusoyonde obuyamuro byo kumusana na enchirege ono muralia is unfortunate abagusi bagote bango obwatu mwabo obwatu akoboko chaka otabwati omwabo obwata muramomo oboncho bomborororo akero nalenge ukina musubati uminto yolengo monene nateba indumu nabono ne umufano ikorokererio igalenge igasomete secondary ya yetirio agacharimo erusa no musani oye tata moke ule mate ga igusirire mwake sekenya kuninya samuseni na asimegeta matunda amororo na ndi rikala jibeze chialenge chiera ne chitongoro chialengo nkamana kwa chitongoro ibere kindo mwana moke tinda agende school ngatebiwa gendwa isomoke mata ogura matunda oletera abageni abana barule school musubati uminto no musani oye karona agenda omwako yokonya okumbulia elietandire bagaka tata na bagaka bamwabo batata mukabanjite kunduka umanyire ngakiwacha angabate ya murao minto chire kure school wanatumwa emule nje kugura matunda akamana kungira nerikibese kiri agankaninga inchina inu ntituli kugurana gento ira nikibese cyumwirire ati kugure sabuni karaje kogende school ngatwirwa matunda ayo ngaleta amatuka kaera umugako yagacha gatwara chombe chigirete igo nabona arabona naende nakinire lakini ko tuwa konyora mabere kuya mabere kuruo otu alenge kugura bono orore engakie yendo asobo moyo bwane asitata mukatale kongoneria naende nkamenya ngaikase tata mukakongoneria mabere ingikia bete nabura nyone ngabona abantu ko bakogenda kubucha ebintu byakea nabo bono konyora nga oboncho bwate babwachire ekianere nko naligeta bakoli emiremo amariogo agokora egente kinkero lakini kulinde uno mugusi bigiri nga tomenyete gati ye to etanine nabantu batali ababantu bategukwana umuntu bwege bantu nandi gutura asinamba otura toringa bake asabanta abande lakini asinge nchugo chamo tugekira abagusi bagotebanga bamurambaya baegirire chinsinyo ekagera tukamenya akinye tutatuaro obomo otwale gocha kuitwa tosiri gutokorwe ose toseri gukurwa sense tutomenyete kwa makeregento ebwate mbengia imete kwama abantu akimuntu nabara chugetoro chekara muna bone karo kimbura amacha mwiri gose tugo yayeirwe lakini ntituli guchandeka muna kinse kinde chiko chandeka ihobono obomo negendo kyo ekiya asa abantu bamwabo agochamo bakwana ebintu byamwabo abanene ekiusi omonene nero kugutangana nero gukorokia iwaiwa none kero abana bakogenda maguta mutwe kuna kubakuruka ngukwaruka ngutwaroro umusigi uririyo bwaramete nero gukora kelinga ngakyubugima buli igonche gona akina manyetenga egento monene antebiri
igokirikia na kingokorera kwina boko ja kwanyoranga bone ngakia salikire aboko nyoranga uri omonene gwakagete nero gokosemia ogutiania ense ya salikire abo abamura banene para abamwe ababake chinyasore na baba isika banene barorokia abana bamwe ababake chimbo chimbe igorende okorokere nkuri kwarenge kare bono gutaiyo okuo nare kugania nga tuirane nyumba tuirane nka tupuranie nga ahazi tokoenda nga kitokogenda guchi ntwe manyete kero umwani manyete nga umurangu kiagosoka kurua enka yabo nga kire ekere manyete bo chinguru chiabo nga kichire kagosoka guchisikwa na bakwibwata lakini oyo temanyeti na bakonya bwibwatire bube abagusi bagoteba ngentakane kebwata bube egasira ekebwata buya ekamenya igorende bono twikira ase tukorigire ngense ya twarira mangana mangi atarenge kare amangana mangi otoyabwata koboko ebintu byakire bitarenge kare emigiriri abantu abagusi bale kukana batwirira rero abantu bansire koyekora na singincha abantu batebire nga inkyugo cha konkorera haki yangu obono bonje tige nkole mnantagete lakini kolende ine nchire goenda sobosiru okay hono tabanga ukaba gukora school ya secondary lakini wao gukora school ya secondary nayi gawa beta gukora kana gukora secondary na sometie secondary school ya kurokuiria nyigaria matukomake nkamana kurangiriwa guchi Mombasa njigo okora interview ya Kenya Insurance company ya insurance ya Kenya nkagenda tinaye nyore mirimejo ole nginko gendo ndugu yane konyotanganire Mombasa ale okora ne kiambukiro ya Kenya Ports Authority ande bono liba ukirana guchinka egene ikimenya na inchaiga ngoja kurangiriwa rogende university ucho some kiola rangiriwa kinganyete nkarangiriwa ngane Kenya Science njigo somera mangana mathematics physics na chemistry kurinda somo yone na ruchingani intagete kwa umwalimu olende ngagenda Mombasa Polytechnic ngansira ugobono libagari ndio kogende university direct igoli kairua ngagenda ngansira kurunse nganza kusoma mechanical engineering ngasoma gocha paka bona muna nakolete elio kingo ikagatina chakire naende nganchengali karali rube ko Kenya Ports Authority ngabatebye iwa umuna nsomete kuri Polytechnic kwende na technical school nyoma kake igo lenge 1984 83 nari naruite nka 84 Kenya Ports Authority kangira ngakora na barabo bakansomya gocha kingana bakansomya gocha nkokolegasi bansomya gocha nkokolegasi igo nona kolegasi emyaka yane yonsi mnabona na retired nabona kolegasi ase yandire na tigire gasi ase ngicho yobogotu nabona kolegasi ase myaka nge 35 ebona miaka emengi kimo mwanchu muri ndizi TV ero ento usanga nere engineer Kennedy Bosire yebera gotumanye amange ana mona unabeta okina wikira bono iga abera wikira na emeremo ya nabo wika asibono agotimoka gukorwa asemeremo nerio kora bora tebenge kwa etu mutimo komoke eno andrete nche emeremo yane retadi but not nga kwa timogire boro bora kimtoraro ne miaka tu yegete bagantenga kulingana na machiko wona yegenda sino utigira bake bagendera bono aiganga yoikirete ukaba gokaleta abantu bawo kirongo kina singenchore na otenga ntu alenga bamura abange ondo chenga sibirenge byane wana atakete konyora abantu bane mapema nkini abana bane mapema na ende bakina singenchite iko cyo gutwara bokonguri nabwate igolende muna nanyorete na alikirwe gasi nairete myaka mengi konyantara nyora moswati botoli nkamubuli ya bosani nera gancha ngaleta mangana ya survival bagancha abamugaka kagenda karora abanyene igo tubanza tukamenya na musacha no mukungu nyasaye natso senti nabana abubono bakinire basokere kinyaruka isato abamura babere ine nyombe ntangani nimbate nyomba ya kabere abu no bale Mombasa abantu bata abana babere ono
ingenjeria na nyorete nyumba yane mapema na abana bau bagacha mapema ona buruche tokolekana na baketuli lakini abana basokire ntuna abantu bata bachukuru na ende ona twanye twatigaire ntutweka kina kialinge kerenga kianenga ntarachigo chinguru kiraje kongerera onyore nasokire abana babeteneneire muna bono balintulega ya kigima mwantu muri miziti binyo hada dosanga nere engineer Kennedy Bosire bwe yatera omugano ye umutambe ane mono nabete gaho kina utakira ase skuru elia yoboroso skuru secondary kwani iri endere moyaye na boyiko obera gotorera igoro yenka yaye eyo eyemere gusi neyemo ekabera ase ensemo elia ya Mombasa inkyorabe gogo semia abasaiba ukineki ale kiabonega aso gwenge asita kemo igoro ogwegeno asemire kegero cha kwa bemereme yao asimya kemenge mbobisikyo kwa beto gutumeka itangani no mukia kole mirimo ya bande igo gukora muna uri ukurigita atagitakore na indi ngonya gutakete okinigwa mataraka igo gukora waitani uri ukurigite muna aganeti igo kago choho kiune mirimo yao igeko bororo ukinigwa na bere asimirimo yao matuka mange ekina akora amatuka myake yonse nakorete njetina arikere tuyuko gosinga na mochire ose mosharo na inchibesa ngeria yani nachwinga na chitegasi nabona ari gocha nonya nyumba inyore ngo indagira tira bange nkoria nabongo tigendagira abu umana kuchigasi igorende ne unokurende mirimo na mirimo tayeri yoko monta sokarikire nonya ne mirimo yae yoko kore biasara byae byo gukora bakwa chinza kiria enga kirio kubuka enga kirio oikagaria ekera abantu bamanyetenga chinza gete na chogo ikase no ene duka yae egepanda kya okoigora kuba maitenga chinse chikwa chigwire okonyanga no ena abantu bawuchikia ba maitenga no ole lakini onye leo no ole lero mabito abantu bazatanga na bora sako ganda onye ole tayo igore ne no kwegena okobo mwege no asemeremo tayi koiroko kobo gutambe ogusika bali abanene ba asemeremo na gukora waitania muna bakagirete igoko noranga kero muntu go emirimo yagere buya nandi kende gegochekia na bakonyara gwa sumiru na obe egente kiyankerega otwaranga na tugenda gukora nayo gwenda gukeri bakwa mwantu muri Undizi TV abno turatiko genda ase omutimoko moke kolende tukwira na korwa so omutimoko dotiko gendra usanga nere engineer Kennedy Bosire binga mayo tigemeremo ingibono agokora otigemeremo kwa na kwa mwayo bose na ndrete gwetoma ase ubugimana bwigo kugwatuka obosemi bwaye obumwelio ase imarogoba yabono tobasa uska gwira na turi ase kagitari ege tambe Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imbere mu babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoraisya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirungu cingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate omugigonde bwensi omusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobwo twerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosereri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talera chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be.
wanjumuliria Ondizi TV ni watwanete gusanga nere engineer Kennedy Busire biro gutumanyia obonge abose amange igoro yogi mabwaye unabeta gukina guikira asa bitakonyora emirimo ase ekampu ase abera koba asigire tambi kolende asingenjo ye miaka ya biri gusukama de miaka yasukire guika otimo kake oina ngeli bagalinde gochiase ekiare kire muntu bose abasai bagosoa ase emirimo kona boko no tubata so mutando ito Facebook Ndizi TV News Digital asaseme YouTube Ndizi TV News watero mutando ito www.ndizitv.net rastana la chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere ye wiki dinia karibu naende ine yumuroverio ubu muganone emarogoba ipon Niamono kwa hiyo temanga umukioronku abwate na ndi mbatu kuginanga ekorogu atumukia na mange okoba wikirania na ali okoba gukwegokeria maase obokorero bwao ekero kwa lenge Kenya Ports Authority Kenya Ports Authority amange nonye na mirimo yane na ichakiritense nabona akina gutire myaka gocha paka ikarongo cha kuritaya bono na lenga senior engineer na singinje yo bokorero ubu na gendete chinse chinyingi mnabona masoma ane bona alingo cha kobera nga aiga nonde specialist yona ya somerete America igolende Kenya Ports Authority yangire to aso bokorero bwane na kirete mbaka ukairwa masomo ayu America ande kakirenga kimwaka kionaite igo yalenge mwaka we 2001 igo nkoirwa twire tubabire asingincho abakubwa balia na engaki tuja kuirwa abasongo mbalengo na baruchenga oyonere tukuira obwatumukia na ende oratokonya sigasi igolende tukairwa America city bakokanga Houston Texas tukabero roro ange metinyi tatene igonga ewa chi certificate chinyinga matemo twarenge kwa ewa twarenge class ya kama na basongo abandi nabo bagwete lakini 20 minutes twarenge babere ntwaitete bona sobo koleri na kwa konyanga asingencho echi machine kirito gutumia ali cyale ko ruchinse yawa ko chiga kale korosibwa nabona alenge gutumwa na chikobo na rama ekorosibwa na kuna kulika chi reporting biya bigenda tekorosibwa igo asingenchi yo ngaita na chinse chinyinge China achire Japan achire UK na achire Netherlands na achire America na achire chinse chinyinge cha Europe na achire India na achire Malaysia igendo kialinge kontanga na ni muno yo ne gasi na le gukora na bakubwa bana babwa tukugena ngonye twatomira uri ukiri gukora gento gete mbuya ke gukorekana ukwege no kungwa mbwate bakabono nga nabo egento kingokora mbuya nkogekora asomo yone nimbo tukwege noku ebono nandi inkiko ko bakwegokeria bose ngana kiyo ko bakuyinyoria bose etaro aso omoyo oso obumabwa bose bongo bwa nga eri kunyoranga chinse nchiro konyora chire to bauti nyense ya Africa nse kiyora be otebanga otebe kigima ensena chiete ntebe chinse jinaturane chinse chikenderete lakini ensena chiete ya Malaysia etagenderete mono na ndi talinse mono na gogetinga incha abantu bali bakora umukia babwata semirimo yabo amuntu kate biringa chinsa ibiri na cyo guikemeremo chinsa ibiri na cyo guikemeremo enze ya Japan abantu bari nabanga chimonyo bamenye tumune amaumbagiru igo onya kokogenda guchiata ingo kuna gweta okona kokora igo na gutumana nabantu igo okogendera inyiyo bono China asingincha abantu bali barabangi buli mumbuyo abantu bakona kwagacha kuchimuina abantu bakona kwagandira kinyumba kina kwagacha kuchiguru igo namenyire anse city ya China bakokanga Shanghai achiro mara gatatu kane nkomenya namenyiro bona bokonyangu umuntu rabakamete koroba ya 60 kuchigura no umuntu iyo ngogenda ari gasi umuntu inatagete steam umuriro umuntu inabwata amaji ige bintu biri ko mulini kuchigura na kumuikia paka bikole gasi kirengaki ono ne koranga chinse ichigendete mbya chigendete abantu baro koranga kubara bake bagosoma nkorokera ligubare obokoreri umuntu chagokore mirimo yaye n'ubwigeno eriegere achari cyabachinke
ase muna abwa chari chikolekana abantu barakuna abange ono kiro muntu bakakora gintu kiaye gikiranete ondete yokora gintu kiaye masara katayo ibina bine orogerati ande endo kende ndanyore ndale goteba nkiringa kitero nagerete kolegasi ine gitasigite asinge nchugu kina kwane na kineta mana bagaka na kineta na bangina sokoro tata gasira pero tata asira ina njite gwikaranza na tata kindika ebintu mbira ko na wante muna kinete munense yarenge ande muna ya onchuriria sobugima bwaye yone kirasira nkaranga tigandi kama ngana ali tata lego na gontebia kyaranje tinguja ko yinyora se kotebia abana n'umuntu inyali kegera abana bacha kumanya ngense ase twaruru mu gusigo se nyumba yito osororerirwa abondu warengeiga igo mwako iyo 2002 nganza kulika manganali kingwika 2006 nkanyoranga nalikira mangana mange ndaza kulika kitabu litukeli mungu mara kwebulinga ki abaguzi bono babwate enda baro gusenda basya to ku dictionary ngati kubulia ngakanunga baguzi babwate dictionary igo bono amatuko makeiga nkete abanga nkulikande dictionary yakaguzi iga nganza ngaleta nkabulia abantu bali wancha gonkonya kusiga iga abantu balenga balimu nkalinge njo nale kuru Mombasa nachaga iga na menyama na itana na chinsinyo chonsi chagusi na samisama ngana na buata na mana kujikuna kulika na ende nacha kulika ase miaka 13 tuakolete miremeyo no muntu nde bona ndo tigarite Mombasa na abanda abange batokonyete tukalika enda baro enda basya yeke gusi elia tuorokiga iga muralia onye nalinge kuyorokia ba bono ikente kikarongo kirigireria na bondo chikiabete oboroso buya asa abantu baitu otabubuka kwiranire bintu bitu byangi bike gusi ase chinkwana cyabo aende ngakieria konyana nili chikulie ndira onchoreria tiare kogera abana bagosoma abasinini borokeri gwasoma menu yabo kwene bono lichikondi achari gaetigwa nga abana borokeri menu yabo wose muntu tagukobetereria gukwana munundu utatakiti igorende ikina kinkuligira ngase myakiri yana nare gokoregasi emirimo ntaratiga na kolete emirimo ya serikali ngaikirania na ndi nakorete imirimo ngakorera umuntu abantu baito mu gusi asukurike kitabu yake gusi na inchi muno anje bono nchi na someti abana bonsi ya through school abana bono ba kwatire imirimo igo nabona na korete bintu ase serikali ngakole bintu ase community mu gusi na inchi ngakole bintu nyomba yekero nkuligireria no ina irane bono guchanga tindiko kora mimere ngokora bono imeo na bonkoranga nyasaye na nkonyete ase birengeri bya na lengereti kurumo chakano ingaikirania bono ase fede muriria ondizi tv na watoroki enda basi igire kwa bate gokulika ngetawe kenene kigima na kieke atwa kirogete nga authoritative ke gusi dictionary enda baro enda basya yeke gusi egetabu eke okirikire amangana amange yeke gusi negesongo endo kiagere tukalika amangana ya aseke gusi negesongo na singe tu amatinga tu alikulike gusi gyoka abana bake bareko nyoro bokonko gesoma igo tukaranga tia tulike gusi tulike negesongo ona kubata manga yeta yeke gusi maana malita abantu bande bakuru kona chingenjo cha malita munabona nyangau amakori bintu mune yo malita yo kutakira nebwate chimba chiro cheke gusi nebwate chinkwana cheke gusi unabone kero monta gotebanga itanchoka engencho ya ninki nebwate umugano moke igoro ye umugusi korumuna koiborwa okina ochakwa bomuntu munene otwara emechia omochioye otwara pakogota na no gukukwa kinyangi kiri cyalinge kale chike gusi na cyumuntu ale kogendera ubukima bwaye ego byonsi mbirega ya nakike tabi kitwaligete ase myaka iri natebe myaka 13
Eon. Rebene kigima mwanchumo Ndizi TV na boroche egetabu eki kurukunga endabasi bose endabaro iko ni matinga kwa biro kwemanyiriye terimo bose amaritha biro na ikako bataringa nigo twerete kwemanyia amangi hotadiga magana arengete kirusi boigo ingana nere okoba gukorwana twawe to kuigwa amatuka mangi omochando okebongo bose obocheno buri bwa kebongo ingana kingi kyagate gusuma elinde go chaka kurwanirira ingane bose kurwa bose migoro yobuya bobocheno bwa kebongo umuraria mwanya bantu tari ingitiende yonsi mwanya bantu otogokora ibintu nandi turegitore korwa sobongo obongo botabekiri boronge nabakonya twatiane tokora ibintu oranya gusina ni kinyanga ukiro sana kigokora gusite gokora umuguzingo tebali ngo gokora ibintu esese yangite ige ibintu biwakora mtubwe ndi kubikora ono akero ngoja gotenene mirimo asinga njo nanjideke gusi ona atene mirimo ngoja ingirane kinene chinguru cyane tokonyane n'abantu nkaga abaragani abana bake nasinga njo eyo nkanza gusoma iguru yoko konya n'abantu ebirengererio oratenga ma motivational speaker njengo kwanira n'abana kose mentorship ase bali botagetenga gukonya gete ngukwanira ndi muntu kose nakwanira abantu barasa obwamu iga ase tuleti kose kisukuru kose ki college kose nonye na ase rero lento gukwana ase mutandao enkorangiri wande kuiraniria mangana wao ono gento na rirasa abantu baito batageto gukonya nkiringa abana baita bake basoire kisagu chimbe banyure binyugo byetare kunyuwa neke gori munekyo kare ba tigire chimbo kiri cyarenge cyumugusi cyarenge kole to boruso buyaso muntu ba korire bikiena ebibe abana bamwabo banyoranire abana amangana kuya ibutulero tole nga umugako imukire ukire go tibongo mwana oye abana ubuibi bono abana babayibuli barabake abana bahankire konyora abana oni ndigina kikero na kiti nkanyora nginse turubanite nonyine nkari ka document na tagite ikire even our governor yaringe kubulinga governor nkitokora tokonye kyara bono abana bakonyora abana bande abana bunga kaba cyo gukina ngo kawo cyo bakonye generation ebisa ebigori bigo cyo gutwara biroboko nandende ngachanga soe kiombe kya mwanya getinge heritage council ekitogendete kuna kuligiria mangana yeke gusi obotene nkubo mugusi omwando bo mugusi na kyumo gusi arenge kogaya na mangana yekera arenge koba na ntogenda kuligiringa nenyare kane mangana ande ntokwira na sin ikegusi kyarenge gekuru lakini amangana na arenga mayatura aleta sama tukaya egera tokonye togenderere mune community abagusi asinga njibiro bibere bikumyoka kigima ingane tinko yabono etaikeyemo obego kwana no muliria Ndizi TV ukwana dekerengeli kyo mwe na boigo obosemi bwao inki orabe okumumanya ane mono kuraso mugano yamono moralia onda atebenga yamono ase omurubiri muno yo mubwate ase abantu tuko semania na abanda bagusi babatega ngona senia semi omwabo tali nganchinale gukwana igomanyete bionsi na inchi nkurigiande nkona kworoka linda mangana mangi no naikira semi yake igobone gento naro tebia abantu baito nkiringa to telibu yakwera nga eto okora gento to basa gwechaya sebirengeri bya ngaye kina kyao kyana kirwe twara okwegena nganya sai na gutungite na ende gento nkira ko bekire tokore na ende okore numukia okonyora abantu abange bagwechanga na inchi nchenta bwati bese nchenta someti na nchinki mbwenerete na nyoro umwana ndagota yanga nchinege ndoke ngo muntu one kero muntu kwiruka iho aina mamocho
nyasaye gatutungite onde naro gukoreke buya ondo koreke buya twense ka togo chamo igesaku kiaba kono nare kwine ko tebia abana baito ono nyemba somete bagendare o chisemi cyakire togo soma chi college twebundiso obubundi tochenkaga iga tokore mirimo tonyore nibo etokonya tukineria abana baito ebono mbie mono engineer Kennedy Bosire asoikirana ime yumurubiri umuganone na gusangana intero bigo asingencho yukuira ebiro byao ningapate banga mbie mono kolende ntobe tokogenda gusanga naye kutatiga sensemo eye yumuganone nimatenga emirubiri nemenge orabe okogenda gusemya mugusi ime ya Ndizi TV mwanju muri Ndizi TV niko twabe tugusanga nere engineer Kennedy Bosire ime yumurubiri umuganone ogo chegali tuko Jumatano enza n'enusu ya marogoba atikuba tugusanga nabagani inyoranga kirenge kanene no gosemya gukomanyira bo gokomukia nayenga aliasole nabo gusokorwa sekerenge kemo gukia ase ekerengo kende bitane kwa Job Maangi nayo bakakwene kinga chibichichi bo na Mariogi habira wikira asenchira yo wikiranu Victor Sultan Obangi wikire weekend nabagani iri obugiria obuya ime ya Ndizi TV na bwo obwansu bomugusi